Mae'r dau fentor, sef Beth Angell a Steffan Alun, wedi bod yn helpu ein comediwyr i sgwennu ac adeiladu set stand-up unigol. Ond sut siap fydd ar y ddau yn perfformio eu sgriptiau ar lwyfan heb gynulleidfa? Helo, Guto dwi, ond yn amlwg dwi ddim angen deud hynna, achos da chi'n nabod beirdd yn dydach. Oh, shit. Pan nes i benderfynu bod fi'n mynd i roi tro arni am y tro cyntaf, ges i wythnosa lle o'n i'n gallu recordio'n hun yn ddeudo a darllen allan i bobl a trio rhyw ddarnau gwahanol. Mae o'n nid yn fater o oriau bron o bod a mae'r syniadau bach yna. O'n i'n y pub cwbl wythnosa nôl a mae'r boi yma, oedd yn boi mawr, oedd yn fwy na fi. A mae fo'n deud, cocoen ti. Chdi di'r cocoen gath y gadar? Os na ti'n stopio i adael yr gynulleidfa chwerthin, na nhw'n wneud. Ond, wedi deud hynna, mae gen i fo syniadau bach rili neis, a mae'n amlwg di arfer ar lwyfan ac yn gyffyrddus ar lwyfan, gan bod o'n fardd. Sgiliau perfformio Guto'n plesio Beth Angell felly, ond sut hwyl mae Lois yn ei gael? Chydig bach yn nerfus, i fod yn onest, ond fydd o'n iawn. Gobeithio wneud Steffan chwerthin. Un tip ydy cael gwared ar y meic stand, achos bydd hwnna'n tynnu sylw pobl. So just cuddio fe. So yn fan hyn, byddwn ni'n rhoi o fan hyn. Do, mae Steffan yn bod yn gret. Mae wedi bod yn reid lot o gyngor i fi, a mae o'n dda yn bigo allan be ti'n dda ar, yn neud yr math o straeon fysa ti, yn deimlo'n gyffyrddus, yn ei rannu. Rhan fwyaf o blant yn ei arddegau yn cael jobs rhwng bapur neu golchi llestri, ond ges i job ar round a round. Ie, brilliant. Oce, nes i ddim meddwl am hyn. Mae braidd yn annaturiol bod ti'n dod mewn a jyst yn sydyn yn lansio mewn i'r peth. So peth i'n neud siwr o fod i deud helo a cyflwyno dy hun? Mae Steffan efo gymaint o tips da a mae o'n gwybod beth mae'n sôn am. Be fyddi di'n trio gwneud ydy gwneud cyswllt llygad efo pobl yn y gynulleidfa a fel bod ti'n sgwrsio efo nhw. Ond dyna'r peth sy'n wahanol i actio'r traddodiadol wrth gwrs. Ti teras bach ar stryd fawr Llanllefni a sein tu allan i'r tŷ efo tatŵ a arwydd yn pwyntio at y tŷ. Mae comedi a siarad cyhoeddus yn ddau beth gwahanol. Mae gallu siarad o'r rest pan oes neb yn disgwyl i chdi fe dim beth ffynnu, neu just rhyw asides bach fan hyn fan acw yn iawn. O'n i'n clywed wrth dwytha am gêm newydd yn y Steddfod sy'n cael ei chwarae gyn ferched. Wel, merched yn benna. Gêm y pilfs. Da chi'n gwybod beth i pilf? Oce, ffain. Sgwenna fa allan de, longhand, neu teipio beth bynnag, a neud i weld bod chdi'n neud i weld lle ti'n deud yr un gair lot weithio ar ôl i gilydd a ti'n angen nhw, lle fedri di just snapio fyny brawddega, achos mae'na stwff rili da yna. Ti'n gwybod beth, dyna di'r union broses dwi'n mynd drwyddi wrth sgwennu cerdd. Dwi'n cael killer, filler, killer, filler, killer, filler. Dyna di o, a cael gwarad o'r geiriau sy'n un peth. Mae o bron iawn mor gain na hynna mewn ffordd ydy, a do'n i'n sylweddol hynna. Gen i lot mwy o barach at chdi wan. O, diolch, gai fi sgwen. Dwi'n siŵr os oedd yna dwydda lan, hyd oed. A mi nath o ofyn be o'n isio, a nes i ddeud drai goch. Be wneud i ydy wneud i ddeud joc ond cario ymlaen i siarad a deud y brawddeg nesa a nesa a nesa. A bod yn artificial, mae angen i ti wneud i dy hun, gorfodi dy hun i ddeud joc a wedyn stopio a deud, ac yn yr ardd mi oedd yna shed. Pause for laugh. Dwi ddim yn poeni o ran ochr y perfformiad o gwbl, ac o'r diwedd dyn ni'n gwneud pen ffordd o ran y sgwennu hefyd, ond dyna'r peth anodd am wneud stand-up ydy bod ti'n sgwennu ag yn perfformio, ti'r ddau beth, ond heb brofiad sgwennu heleth, mae'n anoddach achos heb y geiriau, does na'm byd i ymarfer yn y perfformiad beth bynnag. Dwi'n eitha hyderus yn jyst isio cofio be mae Steffan di ddeitha fi, a fydda i reolbwy. Dwi ofn y gynulleidfa, dwi ofn bomio o'i blaenau nhw, ond eto, be di bywyd heb her? Ond wedi gwneud fi chwerthin. A dim jyst bod yn polite o'n i. Mae o'n rhywbeth dwi rioed yn gwneud o blaen, a mae o'n sialens, so dwi'n gobeithio fod fi'n mynd i fod yn brofiad newydd. Dwi wedi bod o chwerthin ar ei straeon hi, os oes ffordd i ni gyfleu'r straeon yna i stafell yn llawn dieithriad yna, bydd fi'n gwneud job ffantastig yn ei gig cyntaf. Cyngor pwysig cadwyd roed i gyda heddiw heb os na gon bai ydy. Dos adra cymryd hwyr. Tro nesa bydd dau arall yn gwynebu her Cymryd Y MEIC. Heia, Tom, dwi. Braf cwrdd ti, Steffan. O'n i'n eitha pryderus rwan, dwi'n meddwl fydd o jyst yn laff.
Mae hynna'n rili helpu sticio camera ni wyneb o.